babeao se feao 𝚗𝚙𝚢𝚛𝚒𝚐𝚑𝚝 mamao manatsu ifo ilo uloto ya ofilifili malimpoto soy manatua la tafengainga ya oe muta onolo walofa pele oe ilo ufatu ulo mana o te no foma o lau Yesu lea na fina umai ai there was a bar it's a sea fire me my sifia delio Yesu keriso se muli ia la volo masai Sio tatu to talo. La e oi le vi inga, pale oi le vi inga, wai te tau ia te oi le vi inga lo watua. Ia i le nei tai au fou tai au le ori tai au le malosi. Tai au le wharongoina au whaamanuianga le ina matou maua mai le whaamamoe o lau whanau. Au wale fisota inga e ile Tuutuulima le afi po le awina to le afi o le nganga pa ia. Are ni ia faso polia o tangata whaalongolongo lau whanau le aingo keriso ma le aingo le whaatotu. Whafta ia i o mātou loto le abano fwere mātou maua le nei tai au fau whaftai lau tau singa o mātou ilunga o mātou moenga. Maua lunga lau vi inga. Mātou talo le nei tai au whamanui atu i upenga ta whailangi ma so staffa whai o na o atu i eil whamanuianga o le polokalame nei tai au. O e fo istasi e tau ane i lona taimi tala whiangai ia whamanuia i lona loto. Talo mo nai whanau lunga o onga malato whenga solo inga mga tangata i ngā luenga taitasi whamanuia ma i eilau whamalolonga. Tato malau fio whamanuia nei whale walesi Global Kingdom, a wina ai fe au la utala le lei ono Yesu. Amen, amen, amen. Ia fatalo fo lisu afa manu malo Yesu ke risolo tato wali I malo tato faula nei tai au. Fatalo fo la sunga le fatonu.
Malo le soifua. E lau mau e whamlianga le atua. Mi ia le li i whaatalo whātu i so staffa ma so se tū. Iau fua lau il whanau le atua o ati uta mwhaivona nei vai yaso. Ia le anga le lei, whai mali e lo sa. Ia le anga le lei o le atua. Sau le ala i le mana o lona toto. O wā le anga i ato nai whanau ia o onga i le ngata fo i le. Ia o le au whai ngā ruenga. Hallelujah. Whataloa fo i so staffa e le ngata fo i lea so whale wale si. On whai on tātou a le anga bio whaatasi lea taimi ma tai au whapenei ma taimi umalawa. A wale tautua ina lo tātou ma tai sili ese o i le langi ala le tātou whaasoa ma le tātou tu ina atu. O le a fionga pa ia le atua i le itu ma le itu. Vi ia le i whaatalo whaatu i tono o New Zealand nei, tātou Paul Kalame. Hallelujah, ia lo manuia ia. Hallelujah, ia New Zealand nei, vi ia le atua i vaenga ese. Whaatalo fo i America Samoa mo sauninga lotu o le nei aso. Ia i le angalei, ma le pa ia le atua. Whaatalo whaatu fo i Hawaii, ia le atua o no whainga lotu o le nei tai ao, ia polis. Tu whaatas fo i o le whanau o le atua vātu le inga na ngata fo i leo Amerika, ma so staffa lalolang. O whai o le maua le whainga lotu o le nei tai ao. Ia le li. Ia whaatalo whatu sato ainga o pale mailunga o penga te whailangi. Hallelujah, talo fa sia lei pen talo fa le tinata talo vi ia le li praise God I so le wata ta mai fontini la la awali praise God hallelujah ia le atua e jo walesi ia manu ia le a onga le taiao foi mali lo sa foi mali le wala matamaiti hallelujah talo watu lo sunga le fa onga talo fa tamole lo mua ia le atua o manu ia i mātou i au kila nei ia i le anga lei o le atua. Wha manu ia le atua i tiutim whaiva o le nei tai au. Au kuso aresi talo wha i lau sunga le wha evangelia, talo wha i lau sunga le purea onga anga le lei le atua, wha aftai wha i monu broka la minu lei tai au. Ia kia turol po ia kia ana samato mailunga le ala. Ia le atua, ia ai malo le wha malo si o a maile broka la minu lau hainga. Ia lo fatele atu ma o le fautanga mo le to fa le atua lo fatu ia lima matamai TV ia le li ia good morning fata lo fatu le angelu tau ia po o le sunga le fatonu ia le li praise God ia fata lo fatu fo i lau a fionga le tu fiel fo muina le manu Matausili ta lo fata lama vi ia le atua. Ia angalele ia tu le atua le ngai mai o sio tatou ainga ia fale o le atua mai ia mata mo fio ai voi ainga o fa fia ngai malanga al maliu mo le oti praise God ia pe fo ma fainga malanga mai ia ono le hallelujah o le fa mo le va yaso il malanga al maliu mo le oti hallelujah to maole o le kalesia na malanga mai fai e ta whao mai usila i aua bala au mai e li i ate ia e fo i atu mo la valea whainga amalanga wane i joa latu i Samoa i a lana whainga amalanga le sa we no fo i nei New Zealand mi ia le li ta malo le soifua malo le whatoto le whi aua le atua i le aswana nafi malo fo i loto sao mātango fia ia sanga vi ia mwha manuru suafa lo tato utapa au sili o i le langi ia le ngana nei o le atua ia le atua manu ia au kilani nei le tai ao lo ia le hallelujah angi mali el sabili le mato wanga i mai le awala ngolo ia le mata ngofie hallelujah i tonu fo i ole por tato ofisa au tu nei ia le ngana le o le atua le o palasi se timu ma nei al savale mai ai se timu wa sa timu ale asona na fi fa solo to fo ia ile ungol va yaso o te atu ta telefi anu i fa fo le timu ia le
Ya nei tai au mātango fia. Wina tulu tā polo kalame, haleluia lo pahinga nei tai au. O le sa utala no le vai aso le te atu nei. I le manuia o le tangata e matua whaalongo i le upua le atua. Wha manuianga e maua le tangata. Ale nano tau whaile nei vai aso e wha uma atu tusi lea i le malaia e maua le tangata. E o i le tangata. Pe maua le tangata le whaalongo. Tangata le whaalongo mama mau ese o na ala. Hallelujah. Excuse me. E mana ia tātou te whaalongolongo i fōi. E la tau whai atua e telena i mea o ngā i tonu i. A le la tau whai au wa i taitasi atu po whelme ngā taila o whaalau nei tai au. Ma tusa mara taimi ia o le mena ngā tai. E la wama tātou whai upo sulima a whai e te le whaalongo i le si ufonga o le atu o le li ilo watua. E ana e whai ana polo inga uma mana tu la fono. O te whai atua i a te oi le aso nei. O na maua mai ai leo oe i nei mālaia uma. E o lava i a te oi. E le se tangata le atua e tala pelo ai. Our Father in heaven is not a liar. Hallelujah. Wa me mo fetala me le atua i a te tatou e whai le atua whatau no le atua. Ele se tangata le atua e tala pelo ai. Hallelujah. Praise God. Lana fionga lea ua talama i a te tatou o upua ta havita ilo nā tali o Solomon a ele ioti. Nā puapua i ona ia sa o lana whaalongo i le upua le atua. O lea walu le ala o le lalongi uma. San whaatamatane. O le ale winga o le upu whaatamatane in English. Be a man of God. Whaatamatane. Le la ua tātou ilo o tamatane uma. Tangata tau o le. Iso os tamatane o le tangata tau o le atua. Ai a whai e hallelujah. Praise God. Te le whaalongo i le upu o le atua i le os tamatane. Le ngore tamatane whaale angang. O le tamatane a lātou ea o ina i ona mātua. O le ata nā o oe a o mai le atua i a te au i a te oe ma i tātou uma i mea uma tātou te iai. Our Father in heaven teaches us, hallelujah, in every program and every lesson for the good, hallelujah, of us. Di ia le atua. Rono winga la le whaatamatane, hallelujah, o le whaia o oe, ma le tai ma le ave le upua le atua. I le me tau ona whai. Ma whaalongo i le upo le atua. O le tangata e isa ina i le upo le atua. O le tamatane e malosi. Hallelujah. E poto e ata mai. E nofo i le whaau unga i lunga i taimi malava. Ma tātou te le popole. I eiti i ngā whainga tāle o langa le tātou te o lai. E le whape ua tātou kerisiano, ma ave i tātou maso o Yesu, ave i tātou ma whanau le atuan whape le tātou te alo ese. O le mena le wao o i tātou hele atua. I le wa ainga ngata i le ata li o le atua, ma le ata li o le lalolangi, ma le tangata o le lalolangi. E o whaatasi i puapua ngā, e o whaatasi i me whai le ainga. Ai ese ale malosi o le atali o le atua e le alo. E le alo. Tātou te o whaatasi le lotu. Tofu i tātou malotu. A o le wha. A le whaatinonga o a tātou whaatinonga. It is different. E ese i tātou. Nanga te taun tātou iai whaatasi whaamanuianga le atua. E taun tātou iai. Hallelujah. Praise God. I le manuia o le atua. I le ataimi ma le ataimi. Ni ia le li. Praise God. E hao ona tātou. Tala le atavita i as Solomona.
ia e tausi I poloa inga matula fono a le atua o mea uma ua feta laia I le atua ia te oe. Ia e whaia I logo langa ina ia iai pea le atua whaatasi moe. A te ilo tātou te whaatino o le a fio gale. Ele a fio ese le atua le anga o le fio anga tu mau the dwelling place of our Father in heaven. O tātou loto. I ia le li. E fio tu mau wai le atua. Ele o fi le atua le laulangi. Pe o lantala le ono suma le ono rutusie. Isaia. Fia se fale tau te whai mai, tau te whai a moa. O le laulangi. O le langi o lo nofuali. O le laulangi o le mea tu wai o vaenga. O ao le atua e. Aia, ma tau tia le whai mai. Hallelujah. Pau tangata o te manatu iai. Ma over ai ma ua lofa iai. O le tangata ua wha maua lalo. Humble yourself before God. Ma le loto tinga. I ele ali. Sele mana ia a. O le upu lea le atua. Le tala noma iai le neita ia. A fai e te le matua whalongo I le fionga le atua. Ona o leo mea ia ia te oe. Le lau whatala ufa a sosolo tuana mea ia le o ia te oe. Pe a whai ta te aungata. Pe a whai ta te paie. Pe a whai ta te whi alo alo whai. Pe a whai ta te musua. E whai tau le upo le atua ma ta whalongolongo I lona wheta lai mai. A le fionga le atua ia ta vita pe o lan salamu me upo o te ulo loto la ua fionga. Ne ia uanga sala ia te oe. O lau fionga o le sulu ia uwai. Ma le malama ia uala. E sele mana ia a. Vai a lona winga ale ele upule ale atua ele mfaisa vali vai o ta malo ta vite fauta. Ia leli. Praise God. Ma le pule sulu ono. E malaya oile a ai e malaya foi oile whanua. O mea umala mai e te manuia I olif. Ile amatanga le whai mua e sau tau lalo ile. Ile whai upe fitu. E maris furfa. Tasi o maris furfa. Mea umai e lena whaalau mai e manuia I. A leu whamai. A ele tau sia le upua le atua. E malaya oile a ai. E malaya oile whanua. Sir matautia a. Nale winga o ia mea. Te vai e le manuia I tangata e tōtele. Na o lou. O lou wa. O lou mana o nao. Te ola mana o nao. Hallelujah. Pe mofo ini au tupe. Pe yenge o aya e alu loto I lo mana si kama I mea la ile lima o tangata manuia. La tau fa so le tangata manuia. La u ile lima o tangata le manuia. Ala fa mai e malaya oe aya la e alu e lo ma fa fol tu pele kele manga e mo warka kale ku pele. Kele manga o ola tangata le tu pele ai se o malaya. E ma fa fonga e malaya e yo manatu e malaya. Malaya el fanua, malaya le ai. Lono winga tano no le ai speaking of the city. Hallelujah, the villages. Polo olo no. Hallelujah. Ya polo walu fo il taulanga. Falo lo solo Inga lo tau mai sa wele upuna falo lo malaya te falo lo. E ia o mana onga ai le fa feilo ia ai sea. Te le whaalonga le upo le atua. Hallelujah. Te alu le bao. Hallelujah. Te alu e te tilo au whai o istangata. Te alu e te tilo I la manu o istangata. E te ola mana o na o iai a. Tua le mawhaia. Ewa ia tu tangata e le mawhaia se mea. Ewa ia tu ilana iona tonga ufi. Tonga manioka. Tongata amu. So se me fa ngalona tonga niu lona tonga koko mana ia artangata e te va ai mawala le va ele fez aya langa lai ola ina le upo le atua
a fai te le whaalongo i le upua le atua. E malaia oile a aie, malaia oile whanua. So se mea te iai na ole malaia. Genesis. O pure sumar fitu. E malaia lau atoa malau mea e palu e iau whalawa. Fia ail whanau. Tango atu le ato so se mea le se mea masa sae lava. Alu le lotu e baba ai o tanga e baba e pispisia o lava. Aba eto e se ale mea sapa e wha mau lea. Ele wha mau tonu ele me tau wha mau le lalo le o le pu wha mau le lalo. E vai mea tangata ili sisi lunga aise a wha vale valea mea iai. Praise God. Ia le atua. O mea tātou te le whaalongo i le ali e malaia mea tātou te iai. Ia lau whaatope atua ina ia mawe mai tātou wawa ai mai anga i le. Aleluia, ne palua iau whalawa, e tau whaalongo mai. Nuna wingo me te ai. Mato o mea matua e matiwa. E malaia lau whanau, ma le fua o lau ele. O tama au povi, mau lafu mamoe, o e tau ai mai o lau whanau. Hallelujah, le wo a ila lafu manu. Hallelujah, la afena manuia o manu ele manuia lau whanau. E te le lo fai se tala i tamaiti. E te fefe fai tala i tamaiti i tuli o so mai tamaiti i atu. Ewa matua a tamaiti. Ala e te whaavale valea. No maile a tamaiti pe o tamaiti e pule le a inga a o oe ole tautua. Praise God, hallelujah. E malaia o le atana le malaia o le whanau e lo i eisia o inga. E lo i eisia o onga lo a inga. Mea na le o i ei whanau le mai tau nei. Eisia. Vale tuulima oe, vale tuulima a u ilea o onga o tato u whanau. O oe o le whaifi au, o le whaifi au. Ele mana ia le mea o ula aunga atu i le lalolangi ma le mea o ti sau i le ula aunga i New Zealand po te lau. A mai lau whanau. O lau fesili fo ina o le ta fesili. O le mangai o le ta siel le itai ao le ufai mai. E malaia lau whanau. Hallelujah. E malaia ia whanau au manu. E whanongona e. Ono vinga whai e malaia le eise upua o inai. Mimita oilo wa e atu le popoto. Ngā mi mika le me le ke olo hai. Aia, malaia. O le tali mai o le malaia. Aisia, langa e te mi mita ilo wa ie o le ae o le a onga mapopoto. Aia, ele o ini lotu. Ele o fato nua. Hallelujah. E peila man talno ia to o le whaifi au, o le whaifi au. O te le mita i se mea ua o mau pe o te mita i sa whanau. Ae o te whaafetai i le atua. O te whaafetai i le atua. Aisea, na ia whaatonu au whaatonu lau whanau. Whaatonu lau whanau. Ua whamanuia ia i le atua mo i la tau tupua. I ia le li. Ele o tu ua le whaatonu mo la tau. Ele o tu ua le whaatonu. Ele o tu ua le sasa. Hallelujah. Langa vi ia le atua whamai ngau le la au aia whasao ina le nganga. Vi ia le li. Praise God. God for it alo whalawa tene le mai. Hallelujah. Praise mai New South Wales. Whatalo watu wal tina matua mai. Hallelujah. Tina tatalo. Ia malo fupaa. I mai wanga nui. Manuia nei tae ao. Hallelujah. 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 Ia ele atua vi inga. Hallelujah. Family atu le atua le anga emesio tatou inga. Praise God. Olisi vai ule so mai o tatou. Hallelujah. Praise God. E whao oele li ia te oele malaia. Male atu atu vale male a o. Male a o inga. I mea umalama e tango ia iou lima. E whaia se ia wha umatia oe. Ma e vave whano. Ma e vave whano lama. Ona ole leanga o lau a mio. Na e la fua i mai ai ia te au. E vai a tatu ave se le upole atua. La tatu te la fua ia le atua. Langa le upole atua. Oh yes, who carries? The word of God is Jesus Christ.
Ia le teimi ua liutino ai le upu o le atua pe o le tala le tusi pa ia le maua Ioane, ua liutino o le upu o le atua. Haleluia, sa matou whewha i mai ia, o tala na apostolo tala Ioane. Ioane sina lata tele ia Iesu le wingo le tala, fai mai e ta oto le fata, ta oto la Iesu, ua moe la wa ia ta oto i mai Ioane la ato le fata o Iesu. Tangata fia whaalongolongo, la le wingo ta oto le fata, tangata fia whaalongolongo i le langi ma mea uma. Haleluia, opua ina mai ai le no fuali o le atua. E manu i ailo na o langa. Vi ia le atua ia le tato whaalongo le mana i o le. E le toi tala atu fa i pule a haleluia. Praise God. E whao o ele li ia te oil malaya o e whaalongo le se mongwi anga le malaya. Mai fea mai le atua. Ta te le whaalongo no ele upo le atua ta te le matua sa ao ta loto. Hallelujah e ta lia aini feta lai mai o le li. E mai se le neiwa i tau o lo tatou le ta lia o le li. O lo tatou le ta lia le o le upo le atua. Praise tat whaalongo o le tatou le ta lia le o ke riso lo tatou wali i mai to tonu o tatou loto. Mai to tonu o tatou loto. Ele fia le atua ia tatou. Ina o tatou le whaitau le upu le atua. Ila nā fionga mamana. O le upu le atua na whaia ai mea umalama. O lo etafili sau noa ai ma o wola ai. Vi ia le li. Haleluia le whaipu lea e. Se ia wha umatia oe ma vave whano lava. Ona o le leanga o la ua miona. E la fua i mai e ia. So se taimi ai te la fua i ai le atua. So taimi ai te le whalongo i le atua, tātou te le whalongo i le atua. E ino le atua i ate i tātou e lafua i tātou. A whai e lafua i tātou e le atua. Wata fili sa unoa le o lo leanga, o le anganga whasala vei lo uso i fua mara uola. Aleluia. Nik Paulua, talofa le toi ina mai Timaru, talofa le toi ina mai le Southland. Talofa atu ia te olo uso au ona nei tai au te lo e ta pena po tiu te fai ngaluenga ia po ngaluenga masani po itono lo fale. Haleluia te lo po e pensione e ta fa a nofo lo fale fai tau lo tusima. Haleluia ia po e pensiona e sa vali fo e fai sina ngaluenga i. O ia alofa te le atu lo polo kalame. Haleluia i le tai au. Ia olo iai nei au kilani ia ma fa asolo tol tato polo kalame anga le ia tu le atu ia te olo uso ona so ano tu lua me fo oh praise God ta lo for to fine ta lo fo le ona tina le atua hallelujah ia vi ia le li praise God wa mai le ainga le va engole tai au ia vi ia le tuanga le ia tu le atua a mo oil fa ia onga a po la u fionga foi haleluia ia ale apostolo nai tu le ekalesia vi ia le li lo fatele atu mo o e mare whanau au inunga le ala po o ta pena atu mo le a onga i le nei tai au vi ia le li le talnoanga e malai o tangata i le whalongo le upo le atua vi ia le li e ia le le o le atua to e wha manatu haleluia mai e wha pipi atu e le atua le wha mai ia te oe se ia wha umatia oe e ia aile lau ele e te alu ia i e whai mou wha pipi atu wha mai le an wha mai e sos tu ai ngā wha mai ai mai se are wha mai le o le loto le anga te ilore taimina mai ei saulo te ilore taimina na mai ei saulo wo Sofia e le anganga le anga mai a Iova o na mai le o saulo o le mai mua o saulo le na ilo o le loto le anga o le mai na le anga le loto tala tus pa ia o Sofia e le anganga pa ia tavita o Sofia e le anga mai a Iova mua sa muelu mata o sumare ono lon fa o sumare tolu mar sumare fa
Na ia ile awali ile to lua il taimi wa yail fa unga ilunga o tabita. Ai alanga tangata na ola ile upu ale atua e la ititi. Ai ma fai pe o tala al pese le la mosa. La ititi ya u ae ma fai pe a o loto ai. Hallelujah. E to atele e vai vai. Te lango ai la ititi a u ae ma fai pe a o loto i ai ia leli tatou whaalongo i lea me o whaapea mai tuspa ia hallelujah praise God e whaapi atu e lea li i le whaamai a te oe whaomatia oe hallelujah e ia ai le lau ele e te alu atu i ai ia o le tala noa ngai i le nuku o le atua. Hallelujah. E tawhele sua susu ma le meli. Ai tano fai te le aise meli. Hallelujah. Te le inu se sua susu. Luna winga e te le ngafatia e te le ngafataunu i maina manuia o le atua. Susu ma le meli. A o maina i le tu lilo i ate i tātou pe na whaawinga ai i la ule whaawinga le susu ma le meli o le langi ma le ola e whaavau e le aiso wava noa. E le aifo i so wava noa. Pe a whai ea tātou te le whaalongo le upu le atua. O nei mea uma e mafua ona o le upu le atua ma le whaalongo o tangata. Ia lele. Hallelujah. O maluas furulua. E taia o e le ali i le mai whaiva. Male mai vela. Male mai fula fula. Male vela tele lava. Male naumati. Male mamae. Male polonga. E turi loa ia mea ia te oe se ia wha umati ai oe. E vai mea tu ele atua e turi ai oe. Whamaile o pango tā i le taimina ualua i le whale o pango tā o tāla. Ai o a si ima i le pango tā wha mole a fiu. O le o tia fia fisili atu po le ale winga o le upu wha i iwa. Le ale mai e ka ule wha i iwa. Le atu ia naa. A e a mio leanga ile atua te leilo wha leo le upu lea. E te o tia e te leilo lea upu ngā palme ki haru su e solo. O le mena e tau o le i wha, o le mai i wā, o le i wā o tangata. A e leo se wha i iwa, o le wha i wā. O le mai o lo i wā solo, e leilo se e ke ngofo mai a. Hallelujah. A o e i wā o mata e i wā. Lo tino o au nga yo inga e fatino o tangata malosi au e I va solo ona olea o lo ma fa fa wa fia o lo wa inga o lo ma fa fa lo to lua ma se au fa na u le fale ale wa no fo polonga le fal pui pui ta fa ile pangota a ofisili pangota ai fa ya tu ela uta le si fa I va na o lo le lo inga o le fa le o portus. Hallelujah. Ia ma e anu ia ma e fisitsi wa e ma kwa e leilo apo le ale me olo nga e ke I va. Po le alo ma no si tala lau na ia. Hallelujah. O le tala bo ma kwa I va ma kwa le se ma no si lo tino aisia. Wa e sau tau tua le ma lo tau tua se le ma lo aisia ina wa e a mio le anga. A lo wa mio le infa longo le upu le atua. E iei wha manu yanga le atua ia te oe ia le li. E a vea fo I lo langi. E vea fo I lo langi o yo lunga ma apa me mea. Male lalo langi o yo lalo e fai ma e fai lea ma u a mea. Fai lo langi. Hallelujah. O yo lunga ma apa me mea. I ole lalo langi lunga ma apa me mea I lalo. O le lalo langi lunga ole apa me mea.
O le langi lunga ma le langi lalo. Ia naifa ma le ua mea. Praise God. Ua lor taimi o Nebuchadnezzar len fai ele miti a Nebuchadnezzar. Sautonu a ia mea ia lua. Lalo vai o le tupua. Tapu vai. Hallelujah. O ua mea ia o. Hallelujah. O mea na tai ele tupua. Na tai ai le tupua i le maa na sauma i le langi. Tai a mai o le tupua. Ua mea. Aya. Praise God. Maona tapu vai a toa. E aru lalo i ona matutu vai. Oina e te mawai fa upunga o le apa me mea ma le ua mea. Ioi. Na ua ta ua tuai ele ai kwa le ai a se malosi luma o le atua o nā mea. O le ale tu ai ngā malosi, o le ale tu ai ngā mea oi ai oe. Waeo oi se lalo langi ma se langi le ai se wha moe moe. Hallelujah. O le tangata le ana i le atua. Sau ale maa ele ita ia le ulu o le tupua ele ita ia le fatafata ele ita ia le manaba ele ita ia. Ona lima pe taia le lona suru ngati tina taia ona tuli vai wha solo i lalo i ona tapu vai. O le ata o le malo Roma. Ele i aise whai ngā le maa ina ua tau atu o le ata o Iesu Keriso o le papa mausali. O le papa na inu ai Israelu na tafe ma iei le vai le te inu ai. Le te inu ai ala e te sasa le papa. O la e te taia le papa. Fatu le atua ia Mose tanga whaarua le papa. Mose i tu sia numera mta upo e luas furu. Tu e tangile nu ufia feini. E se ma iei tanga o le papa la e taile mta upo suru lima le tu sia. E soto artusia numero le uto e fia feinu nu au fa fo inu ele atu e to e ai kupito fata milo i le ala na o mai ai au fia feinu ala uto e ftangis fa ala fa fo i e o se ai ngi la ko ku kama mangi la ko kapisi mangi haleluya tu fa anga o mo mai ulo me na ftangis e ai kupito leu tu e fia feinu fo e atulo le atua ia Mose alue tautala le papa Samoa Kerusiano lo wainga e falongo le taiao wale to yeista imitate sa sal papa aya taimi o le tatau tatala le papa wa we are allowed to speak to God. Hallelujah. Ua tatala oe ma ua faa tanga oe te tala noa. Aisha, ua tatala Iesu Keriso le ava noa. Ala ile tuta matau o le atua Iesu. Laile tuta matau o le atua lo wali i malo ufaola. Hallelujah. O ia wana tatala o la naami o tonu ma matala ile langi. Ua e saoloto e uluatu me sili ona paia. Ona ole toto Iesu Keriso. Walanta o ile langi matalia lau wala awatu ile langi. Hallelujah. Ona ole toto Iesu Keriso na whamangalo ia tanga sala. Watata lia Iesu maniloto mauralo. Watata lia le upuli utino tangata halea tua. Wateu i o taloto la na afionga. Ne i o tanga sala. Ne watava no atato. Alta mine le atata sala papa. Na tae Mose le papa e le fatonunga le tae le papa. Tu le atua e alo tala noa le papa e alo tae le papa. Sili ato el nei tae au na tu uai e le atua le au maingo le vai. Tae le papa a puna mai a le vai. Le alofa tu noa le nei o le atua mo oi. E ui ain tasa sa le papa. Oi le papa, o Iesu Keriso i o tama natu ma le upu le ale atua ta te whalongo o le whalongo le tangata le upu o le atua. E malaia, ti ngā o le tate ilunga o le malaia, alaia, e te eva aia i le lofa tu noa the grace of God o lo ta ola i nei le taimi nei. E ui inta fai meleanga, e tele au meleanga, tele au meleanga, tele meleanga tato te fai e lea taimi, ma lea taimi, ma lea taimi. Hallelujah, o le ta sasal na o le papa. Aya.
ele o talo e o tipe o ta ua I mea pe ona I ele whenga inga tuai. Aia, olo I aile anga le leima le alofo le atua I lunga o lana whanau. Ia te oe, ia te e whaau au ai. I ele soi fuamano ta olo. I ele le anga le leima I le atua. Ia te oe le tae au nei le leila o whalongo. Hallelujah. O le mana onga tau mai e tau tatala. Ile papa le a tau tala. Ta maa. Ia la e oi le vi inga. Pale le atua le vi inga. Ta maa. Whaaftai mo mea silisili ma mea e tele wa e whaataunu uina ele mana ongo nei tangata o la mana o nao. Atau tala na ta maa whaato ese atu ona o se ma aleu ma leanga. Ole nei tangata I lumo o la uafia. Ua utatalo I atu e ala I a Yesu. O tala na tauna whai e tatu ta maa wa o mana o mia lo fisosoani. Ta maa o te mo mia o I teimi uma. Ta maa whana mai. Ona olo o iail mea na ousaua I ni usila nei. Na ousaua mali. Angalelei mai. Hallelujah. A o ta pena atu mono nei vai aso I te uel mali o seo matu. Mea tātou te whai. E whatau no ele atua. Hallelujah. Mea uma e te nofo fia e te nofo oli. Angalelei mai te mātou te to e se ai. Fa mafana fanatu no fa alo martina ole ainga. Ele. Praise God. Ia ma e ola fia ma e ola file mu. Au e to esa sare papa. Au te no fa au e fia pala wale faila pe o mena e fa fanga ila fa na u tele o tai mi mai nai tamichi. Fa ia tu le upu ata la te alu te ita ile ainga ke ia wo solo pala wale no fo mo ile ainga. So nei anga le leile le ima ia mo o se maftanga fia nei tae au fo ia I le atua le vi inga. Hallelujah, lo sulfa. E faia e le atua le ua ilo nu uma. E faia e le atua le ua ilo nu ma efu ni ma efu. E toto I fo ia mai le langi I oulunga se ia wha umati ai o mea umai e tala noa le tu e tala noa le wha umati ai mai toto mai le ua ai lo se ua le efu a le tau tu te wha alonga le pese ale la mosa pe o le ua e susua I le la lo langi nei e o lai matutu puai o mea toto inai le atua e ia whaapena o matou loto nei to mai le ua o ngā olo anga ngasa alongola o le ua le mana ai fa mai e sau le ua mai le langi ai sau nga amo me o le fulefu a me la sau fa pe o le pa u se me le leilo e pa u ma le ua ma tango fie I fa to anga tangata e va ya e se alo manga pa u I le ua ela ku ngasona nga me make ai sa me mai le atua na o kia pula nga oi ma me nga oi le fa e kere nga e alo a mai fa I le manga amen. Ia tupu ai le fua le lei ua luina mai. Ia fua mai ai ia ta I se lau o fua e ao ngai. Le atua e ia whaapena o matou loto nei. To mai le ua o le ata o le nganga pa ia. To mai le ua o ngā o loua nganga sa. To I le loto. Ina ia whaasosoina pea le afionga le atua ma ia tatala ai whaamanuianga le atua. Whaasoa I le ataimima le ituasu. Oi te watu toi whai upu lea e whaarolo ai. Whaawau pel tātou polo kalame nei tūsia Tuutuulima e tu ina atu oe le alii ia whasia I luma o e ita I ate oe. E te aruatu I ate I lātou I le ala I tasi.
Ai te sola iala e fitu i o lātou luma. Wai tau whaalongo mai. Whai tō tōnu mai stangata. Ko ke whai a ai le mawhau ma le loko whale anga i le skangaka o le ekalesi. Kou loko whakas. Whai ai kala i le kangaka o le ekalesi le kou ke ika i ai po le whai lau kusi po ai po le whai whiau. Ai ao ina taia o tōu ma tātou e le atua langa sila fia e le atua le mele nga osi ai le melea. Ele o ngā osia mo se mea lelei. Ngā osi mo le bebesi. Ngā osi mo le mea leanga i to tonu o le ekalesi. Ele mana o ile atua. Yo atu e tasi le loto. Aya. Taia e le atua. Fitu, woso arkakala. Anga whaaleanga kongi ia i le atua le dynamite. Kongi aku le whaspomu i runga o kouroko. Pa ma lepe. Wa ai aku ngei aka ko kasi le karinga mai fasi ako i kouroko makua mango walu ka kala ko ia. Faile upu fo e ale. Kamo John Wayne. John Wayne o mai intia. John Wayne. Fai ba lia u ko ke pisas. O mai intia. O intia lai o mai. Fai tau ti e leise mea tau te popole ai. Se John Wayne, o intia lele wala mai. Ala, ia va pena. Patau lia no atua John Wayne, la John Wayne o solan sol fanua. Ia, e koe John Wayne e mai alu tangata il meo lai. Ia, fa pena atu le loto e tasi. Aia. Taia lo loto le anga ma lo loto mata ngae le atua. Walei lo se was. Es wale tasi le loto ntou atua. Ea, koe fe ai ngai. Tau e kiti ona. Na tau e le atua re tau mo kiti ona. Nana e au puna al paware men fai kiti ona na al feulu au puta e a lato kate. Mu mai le afila i tonu al kate. Mu mai mori. O le fai tau a tangata. Dan tu rioso ne aoso le si fasi. Wato e fitau wa e lato. Te iwi wa. Mnofa. Mole moe vavale. Le. Fa peala e te alus. Ile a. Iyo e. A laua. Nana e oso atu watu i male tangata oso atu. Tipi le tangata. A o tangata arton. Ala e nofo le lei mea isara. Elu mutisma auto e tau walato. O mai le ala e tasi. Fitu wala e so solai. Awane e solai ni ala se fitu. Awane e alu ese male atua i lau whaalongolongo i le afionga ne atua le nei tai au. Ia intangata e fau me le anga mai to mana o iai fo ima oi lato whata singa alu ese. Fai oi mwhata ita inga lele. Alu ese i lea whata ita. Alu ese mai tangata ia. Ina ia wha sao le taimi. Ina ia le manuia o le atua. A fai te le whaalongo i le upu ma le fionga o le atua. Ma le fionga le atua. Malaia le mea te alu iai. Malaia le mea le aia te alu iai. Malaia le whanua. Malaia le mea palua i au whalawa e malaia lau ato. Tala tu spai tu sia hakai fai o mai o faul fale o le atua. Ai o mai o ala to biala e loto lato e fai. Fai o lato fale ta papa aile. Mai le tauti a ai tauti le ma ona. Hakai masakaria na abel fe au lea ile nu o yuta. Tauti a ai tauti le ma ona. Tauti feinu tauti le ma lilie. Fai tau ofu ai tauti le ma fana. E fai o tautu tongi e tuu le tanga e pupu solo. Lei se mea. Fiu e fai. Fiu e ngalue. Aya, peia ole ese atua lea. Nā tātia atua i tono le tanga mou ese. Aisea o mea uma e tā pena e le atua e ave ese ai lo malosi. Ave ese ai mea uma na e te. Aya, ai tu oile lau vale.
A fai te matu a whaalongo si ufonga o le li e manuia. A fai e te le matu a whaalongo si ufonga o le li e malaia. Hallelujah. Fa mai le atua ia Yeremia. Manatu wa o manatu a ia te auto wa o manatu ia te auto le manuia. Ai le o le malaia. O le wha moe moe. O le iunga i ei. O le wha moe moe i ei lona iunga. Hallelujah. O lo wha moe moe o keriso Yesu. O le iunga o le langi ma le ola e wha wabau. Hallelujah. Tuli pia le tāporo kalame wha wawa tupea i le taiao ma le taiao. Hallelujah. E winga i le tusi e te malaia ona oru le whaalongo le upo le atua. E te manuia ina ue e tali sapa i tali le afionga le atua. Ta maa whamnuia no wa inga le nei taiao. Fo i le vi inga ia te o le whatau waa ia te i mātou. Vi ia lo suafa lo mātou tua ona o au afionga mamana. Hallelujah. Vi ia oe ona o Yesu. Amene, ma amene, ma amene. To God be the glory forever and ever. Hallelujah. El manuia o le atua il nei taiao ona o Yesu. Amene, ma amene, ma amene. Hallelujah. Manatu ifo Iloto Fili malipoto Soy manatua La tafe ngainga Oe ya oe e muta ono walofa e pele oe ilomu fatu ulomu mana o te nofuma ola Yesulea na e fina umayai 𝚟𝚒𝚙𝚎𝚑𝚝 Delio Yesu keriso o te mulimulia o ia laboro umasai. Hallelujah. Aunuia le atua tiu te fai bole ne yaso. Glow. O semiti na faali. Lobo e gai Yesu ile sa abina ole wili. Mawalunga Alofa Eia lava ia sofuma Malule sai Watso aleau Manino punai Watsilo fialititai Wa elauia Ole nasai Pistio Langa saso ona fenuia Ola Yesulea Na efina umaya Lewo tapa aetasi efaya Meuma etefiaya Elio Yesu keriso O te muli ia O ia laboro umatai O lau Yesulea Na efina umaya Yo Tapa aetasi efaya Meuma etefiaya Elio Yesu keriso O te muli ia O
O ia lama lo umata. Hallelujah.